Cyw iar sydd ar y fwyd, yn gwmws, a'r rhan fwyaf rhad o'r cyw iar, sef y deunydd bach yma, yr wings. A maen nhw'n ffasiynol ydyn nhw mewn bwytiau o ran, tymod, mae sticky wings, maen nhw jyst yn gallu bod yn ddechreuwyd, neu os ti'n cael digon ohonyn nhw yn bryd yr hunain. Mae pobl wrth i bodda fan hyn, Odyn. Maen nhw'n llawn blas hefyd, ydyn nhw? Odyn, fi'n teimlo, mae'n gwyllt y fi, y cyw iar ar yr asgwrn, beth bynnag. Ond mae'r rhain, yn enwedig amser ni'n ychwanegu cymaint o flaseiddiau eraill atyn nhw. Felly dyma nhw, dyn nhw ddim yn disgwyl rhyw lawer, ond chi'n cael twb enfawr am llai na 5-50. Waw, so chi'n gallu fforddio cael 4, 5, 6, 7, 8 o nhw. Dyn nhw ddim yn ddrud. Felly fi wedi dechrau ffrio'r hynna just fel maen nhw, sy'n byd arnyn nhw, gwres bach isiel, moyn tamed o liw, ond dim i losgi nhw, wrth gwrs. A nawr fi'n mynd i wneud y marinad, felly beth ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i ddechrau gyda, beth ddechrau ni gyda, yr soi, sef yr saws soi sos, a fi wedi dewis i'n tywyll fyna. Nawr chi'n gweld lliw hwnna, mae gyda fi'n fan hyn sy'n yn feg da, ond mae fe'n un ysgam. Nawr chi'n gallu gweld y gwaniaeth, felly yn y gwydryn, felly bod chi'n mynd gweld e, ond does dim cymen o flas, mae'n lot fwy gole, so da lai fel lan i'r gole. O ie, dwi'n gweld. Chi'n gallu gweld tipyn llai o flas yn hwnna, a mae hwnna'n gret i ddod i dros ben bwyd. Amser ydych chi ddim yn moyn yn rhy grif, jyst er mwyn rhoi blas hallt ar y bwyd. Wedyn, at hwnna, fi'n gwybod checo beth yw rai, maen nhw gyd yn disgwyl yn debyg, olewr sesame oil, gwynt anghyffredin cryf. Felly, os na chi'n hoff iawn ohono fe, neu ddim yn gyfarwydd fe, pidwch a dod i gormod, ond fi'n dod i rhyw 2 llon llwy fyna o'r olew. Wedyn, hwn sy'n neud yn sticky, llwch chi ddechmygu beth yw hwnna. Mel? Mel Sir Gar, Mel Sir Gar yw hwnna, ie. Dim ond y gorau. Maen nhw'n gweud ti fod bita mel lleol i ti, achos mae'n help gyda'r... Cynaeafu? Ie, hynna. Ie, yr antihistamines, efe? Ie, mae'r pollen yn dod o man lleol, felly chi'n... Joia ni brynu a cefnogi Mel Sir Benfro. Dwi rioed yn clywed o blaen. Ie, mae'n dda i ti, anwyd. So, ni'n cymysgu yr olew, dydys i bach o vinegar mewn fyna hefyd. Mae hwn yn debyg iawn i wneud fel saws barbecue. A wedyn fan hyn, mae gyda ni cayenne pepper, sef y pupur eitha twym, to, mewn lan i chi pwy mor sbreislyd chi moyn nhw, a'r Chinese 5 spice. Nawr, nage cyfuniad o 5 yw nhw, ond maen nhw'n 5 arbennig, mae'n blas aniseed arnyn nhw, felly dyw e ddim at dant pawb, ond fi'n hoff iawn ohono fe. A na beth sy'n neis, mae popeth ti wedi ychwanegu fyna i'r fel arfer, falle os na maen nhw yn eich cwpwr stor chi, ond unwaith chi yn prynu nhw, chi'n gallu defnyddio nhw, ynddo fe? A siwr na chi'n cael ryseit fel hyn, chi'n gallu cadw fe nôl ato fe, lle chi ddod i hwn gyda pork chops, neu lle chi ddod i fe gyda bob math o bethach. Wedyn, mae bach o sinsir ffres gyda fi fan hyn, ond wrth gwrs gallech chi ddefnyddio sinsir powdwr, does dim gwahaniaeth, ond fi'n teimlo bod sinsir ffres, mae'n rhoi tipyn fwy o flas i'r saws. A wedyn, yn ola, fi'n ddefnyddio yn hytrach na garlleg ffres, jyst i gael dangos, ni'n gallu cymysgu bethach lan tymi bach, past trwy yma, past garlleg, rhyw 1 neu 2 ewyn o hwnna. Neu tos nag yw e gyda chi, a chi'n ffindo fe'n anodd i gael pethach, chi'n gallu prynu, dangosau'r rhain, byddwn ni tamed, just yr powdwr garlleg neu halen garlleg mewn. A wedyn, fi'n credu bod beth gyda ni fyna. Na gyd i ni'n ei wneud wedyn yw gosod hwn dros... Gallwch chi marineiddio nhw dros nos os chi moyn, ond i fod yn onest, na gyd i ni'n wneud fan hyn yw creu rhyw fath o gles arbennig i'r cyw iar. O, mae'r arogl yn neis, dydi? Fwrdd ti'n syth, ydw e? Ti'n gwynto fe'n syth. Nawr, fan hyn nawr, fi wedi dod i ffrimpan mawr fflat, a mae hwnna'n helpu, oherwydd mae'r saws yn anweddu, a mae'n mynd tipyn fwy sticky yn go-gloi. Felly... Mae'n mor neis. Pitsi bygach chi'n... Mae'n grif ddo, ynddo e? Mae'n grif. Smeledi. Ie, smeledi, hei. Nawr, mae'r cyw iar bron a coginio. Yr unig ffordd o ddarganfod os ydw e wedi coginio trwyddo yw i ddod i prob mewn, a mae'n gorfod cyrraedd rhyw 75 gradd Celsius. Ond sy'n pob un y prob? Na, fi'n gwybod. Wel, beth byddwn ni'n awgrymu wedyn, achos y peth hefyd, ni ddim yn moyn gor-goginio fe, neu mae'n sychu mas. Beth byddwn ni'n neud wedyn ten, falle, tynnu un mas, cillad y ffordd, a timlo'r asgwrn. Os yw'r asgwrn yn ferw, mae rhai bod yn ferw, dyle fe fod yn barod. Dyw rhain ddim yn cymryd amser mawr i goginio. Fysa ti'n mynd torri sleison bach efo cyllell na? Wel, gallai ti, ond y peth yw, os ti'n torri sleised o'r ochr, falle bod hwnna wedi coginio, ond y tu fewn mae rhaid checo. So ti'n mynd i'r canol? Agos i'r canol. Wedyn, hyd yn oed os nhw wedi coginio, beth ni'n neud wedyn yw arllwys rhain mewn i dyn. Symuda'r bowl yma, lle bod yr camera ffili gweld. Mewn i dyn fel hyn, a wedyn ni gosod nhw mewn yn y ffwrn am rhyw 20 munud, tan bod nhw'n dechrau edrych yn sticky, troi troiad bach iddyn nhw, a wedyn mae hwnna a dylen nhw fod yn barod. A mae gyda ni rhai fan hyn, wrth gwrs, sydd wedi coginio. Fe nes i goginio rhai nithwr,
Ac os ych chi'n mynd i dwymo, ail dwymo QR, mae'n hollol iawn i wneud unwaith, ond pidwch ag meddwl amdano fe fel twymo fe, coginio fe eto. Fel bod really? to yn cyrraedd 75 gradd Celsius. Mwyn arbed i bopeth i sychu mas gormod, tro hyn fi wedi dod i bach o ffoil dros y top. A wedyn, mater o peilo nhw lan. Nawr, hefyd, mater o gofio, mae hwnna wedi cyffwrdd â QR amrwd, mae hwn ar gyfer un sydd wedi coginio. Felly dwi'n mynd i beilo rhain lan. Mae gyda chi ambell un fyna. Newn ni cael blas bach, Elisa, os fod iawn, tra bod ti wrthi'n gweini Chwarae teg, ti di roi dan bach o disiw i ni fama, rhywun bod un. Nawr mae hwn yn gret gyda reis, ond really mae'n cael ei fita gyda chdilo. Felly mae'n gret gyda bach o ddail salad fel yna, a wedyn ni orchuddio fe gyda falle shibwns a tomato, bach o chili os ych chi moyn, a wedyn os chi moyn orffen e off to gyda bach o olew sesame. A dyna ni, mae mor rhwydd, mor blasus. A, fel nes ti ddeud, mor rhad hefyd. Mae'n mynd yn bell, yn dyfe? Ti'n coginio ar gyfer teulu dros y penwthnos, unrhyw nosodd o'r wythnos, a mae'n flasus, yn dyfe? O boi dra, fi siw bydd yr plant bach yn licio rein hefyd, fydden nhw. Ie, cadw bant y space falle. Ie, ddim gormod. Dwi'n falch bod ti di roi nhw'r un i ni, fe. Diolch, Lisa. Gwbod i stwff, da iawn.